O le whapea, ua tusi le malo i whare tupe local bank Samoa i se overdraft mo fono whaavai. Se ai tā lafu mo fono whaavai. E pei ala lau tau iloa. Na sao lau sanoanga le na whaita proklame taruai. Ua le se tupe le malo. Na tupu le tau vai taimi se mea leo se overdraft. Ale mako kai, mako fo i mako es. O iai le ova ele lua se lau milionga. Ia. Ke unga kupe mo whaulave whafose. Ale malo. E se ele la kare fix full milionga. Ale EPC. EPC. O longa win. Ale meo le pulenga o meka kupe. E ia kupe whale leo e keu. E kua i ele malo. O i mkwale ase mea. Longa lua. E leo se mea le lei se malo. Le kangi aku i se OT. Ai ke enga se whakupe. Me le leo e kupe. E matanga. Makanga. Me ngā kupu mo e le kai me kupua. Overdraft. E le whikuiva e le valu kasi. Mare koe kalia si whatkupe Se siake el malo. se ke el malo ule se mea. Wow. E o se OT u kaufi. Se overdraft kaufi. Wale kari konguinga wawa ngā le wako siake pouch ale malo. Kai me kupua. A mai kanga te whainga ruenga. Ngā ngā saingi al public works. Ia. Ngā oso e kai au saingi olo ka whao. Wale ngā runga e whainga. Awa wale ngi kupe al public works. Longa lua. E le kalia e se whare kupe le Ia. ni siaki el malo le kai mi ngā longa kolu. Wale kalia fo i kampangingi oka. Ngā le pau ale meki ki le ale ava kol kupe le se mea. Wow.